vrijeme elektronike, tehna, čipova i bezolovnog benzina. Parni valjak i dalje vozi. Hus i Aki. Dobro večer. Dobro večer. Zlobnici bi možda rekli da se ova nagrada trebala zvati zapravo ljubav i zloba, ali ja se nadam da Porin zapravo znači manje zlobe, a više ljubavi na ovoj našoj maloj estradi. Nama je žao što ove godine nismo u mogućnosti da osjetimo ovo uzbuđenje naših nominiranih kolega. A kad smo već kod nominiranih, za pjesmu godine nominirani su Cesarica, autor Zlatan Stipišić Džiboni. Lupi petama, Jasenko Ovra, autor. Zlatne godine, autori Zrinko Tutić i Džiboni. A Porina dobijaju, ovo je bilo stvarno zapečaćeno, a Porina dobiva Cesarica, autor Zlatan Stipišić Džiboni. Ja se nisam spremio ništa, pa ne znam šta ću reći. Jako mi je drago što sam u ovoj pjesmi imao priliku da joj aranžira i orkestrira gospodin Stipica Kalođera, da je otpjeva gospodin Oliver Dragojević i što sam bio dio toga tima. Hvala vam lijepo.